hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Minta hasanah fid dunya, minta hasanah fil akhirah. Apa hasanah dalam dunia? Al ilmu wal amal wal ibadah wal ma'rifah. Kebaikan di dunia itu adalah ilmu, amal, ibadah, ma'rifah. Bailmu, baamal, baibadah, baisian ilmu ma'rifah, itu hasanah fid dunya. Wa hasanah fil akhirah ay dukhulul jannah, masuk ke dalam surga. Karena itulah nang dimaksud dengan hasanah. Hasanatain fid darain. Dua kebaikan dalam dua negeri. Karena apabila kita hidup kada baibadah, itu sia-sia. إلى العرش قبل أن يبرز الفرش وقد نال جميع الملائكة، فإذا شرفت تربة طيبة منه بأشرف خالق، سعت إليه أرواح المحبين على الأقدام والنجائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب، على أحمد خير من ركب النجائب. صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب، على أحمد خير من ركب النجائب. حبابات السرى باسم الحبايب، فهاج الشكر عطف الركائب على طه وفاطمة خطاها، وسالت من مذابحها سحائب، وسالت من مذابحها سحائب. صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب، على أحمد خير من ركب النجائب. ومالت من حماه طربا وحنت إلى تلك المعاني هذا الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله. لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولم تزل أمه صلى الله عليه وسلم ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا ربي صل وسلم. أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام مثل حسنه ما رأينا في العراقين والشام. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا. nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, serta segenap panitia majlis Masjid Haji Mukti yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus yang sama-sama kita muliakan guru kita, Guru Talhah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat sidin sekeluarga dan hajat kita barataan. Kai penghulu dan para guru-guru yang berhadir, Ayahanda Guru Mahran, dan para tetuha-tetuha kampung, tokoh-tokoh masyarakat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah ma'a syukrillah, segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita taufik, inayah, hidayah, sehingga kita bisa kembali melaksanakan pengajian rutin kita di masjid yang penuh dengan berkah ini. Mudah-mudahan ini menyebabkan kita berkumpul bersama Nabi di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam marilah selalu kita ucapkan ke haribaan junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat, kerabat, pengikut, dzurriyyah beliau sampai hari kiamah, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian-sampian barataan jikalau nantinya dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan, baik yang ulun sengaja atau yang tidak ulun sengaja, jadi barilaan badahulu. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين وجعلنا وإياكم وإياكن من العلماء العاملين وجعلنا يا رحمن يا رحيم من أوليائك المتقين. Muridun, artinya yang menentukan, maka mustahil yang tergagahi atau terpaksa atau dipaksa. Dalilnya yaitu dalil sifat iradah. Nang Allah berfirman, "Fa'alul lima yurid," artinya Allah Ta'ala itu berbuat bagi barang atau sesuatu yang ditentukan oleh Allah atau yang dikehendaki oleh Allah. Itu dalilnya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirah, kebaikan dunia dan kebaikan akhirat, dan menolak segala bahala dunia akhirat adanya. Minta jauhakan lawan Allah daripada bala dunia dan akhirat. Sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib kita imani adalah muridun, Allah Maha Menentukan, Allah Maha Menghendaki, Allah Maha Mengatur segala sesuatu perkara yang mungkin di alam semesta ini. Maka setiap sesuatu yang terjadi di bumi itu sudah atas kehendak kudrat iradatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pada hakikatnya, pada sebujurannya, kita ini kadada baisian kehendak. Kita inilah namanya seorang hamba yang dipaksa oleh Allah, diatur oleh Allah, ditentukan oleh Allah, atas segala sesuatu kejadian yang menimpa dengan diri kita dan alam semesta. Maka ujar urang bahari, banyak nang baik kahandak ampunnya. Kahandak ampunnya itu sudah manggambarakan bahwa kita kada baisian kahandak. Kita ini ampun Allah. Kita ini hanya punya hak pakai. Hak ciptanya, hak patennya itu Allah. Karena kita punya hak pakai, setiap sesuatu nang dipakai itu harus kita pertanggungjawabkan kepada ampunnya. Maka ada hisab kena di akhirat. Tindak tanduk perbuatan kita itu kena kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai ujung rambut kita sampai ujung kaki kita. Dari apa yang kita miliki dan apa yang kita cari, itu kaina kita pertanggungjawabkan lawan Allah. Semakin banyak perkara dunia yang kita miliki, maka akan semakin banyak pertanggungjawaban kita kepada Allah dan semakin banyak nang menyakiti. Dulu ada seorang raja dapat gelas, bagus gelasnya. Datang kepada ulama ahlul hikmah, "Wahai penasihat raja," jar raja nih, "wahai penasihat kerajaan, nih kaya apa menurut engkau gelasku ni bagus kalo?" Takurihing ini penasihat, seorang ulama. "Kada baik raja yang itu." "Beuh," jar raja, "napa kada baik? Ini indah barang antik." Ya kalo barang antik, kaya kakanakan marayu bebinian. Pian tu jah kaya kursi, kursi semakin tua semakin antik, pian semakin tuha semakin cantik. Dustainya. Makin tuha semakin cantik. Bebinian lah. Ya kalo. Ya Rasulullah. Ini barang antik jar raja, harganya larang. Kada, jar penasihat, itu kaina maulah pian sakit hati. Bah, datang di mana aku sakit hati? Demi ni aku himung banar baisian gelas ini, karena ini gelas hanya ada beberapa buah. Takurihing, kaina liati haja penasihat tadi. Dikuliming-kuliming ulih raja gelas tadi. Lawas kada lawas, akhirnya pacah itu gelas, tahampas. Pacah tahampas. Melihat tahampas pacah, lalu taungut raja, titik banyu mata. Han, tia, jar penasihat. Apa habar? Habar apa? Maulah sadih kalo? Nyamannya satumat, sadihnya sampai mati kaingatan. Baya minum, ingat cangkir pacah. Ya kan? Itulah perkara dunia. Maka bila orang handak bahagia, jangan banyak memiliki dunia. Jangan banyak kehendak dalam urusan dunia. Tapi banyak-banyaklah memiliki perkara akhirat dan kehendak kebahagiaan di akhirat. Di sini kan tadi diterangkan, bagi orang yang beriman dengan nama Allah Al-Murid, dengan sifat Allah iradah, maka dia banyak berdoa lawan Allah, minta lawan Allah kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Allah melajari dalam Al-Quran, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Minta hasanah fid dunya, minta hasanah fil akhirah. Apa hasanah dalam dunia? Al-ilmu wal amal wal ibadah wal ma'rifah. Kebaikan di dunia itu adalah ilmu, amal, ibadah, ma'rifah. Bailmu, baamal, baibadah, baisian ilmu ma'rifah, itu hasanah fid dunya. Wa hasanah fil akhirah, ay dukhulul jannah, masuk ke dalam surga. Karena itulah nang dimaksud dengan hasanah. Hasanatain fid darain. Dua kebaikan dalam dua negeri. Karena apabila kita hidup kada baibadah, itu sia-sia. Maaf, maaf. Rupa bungas, harta banyak, awak sehat, tapi kada baibadah. Matinya jadi ngapa? Kabungasannya paling 40 tahun. Sisanya lanjut. Kan ngarannya lanjut usia. Kan sudah, kan lanjut usia, tanya lanjut selanjut-lanjutnya. Nah, tak ke mana mah? Jadi bayangakan lanjut nang apa lanjut ja. Makanya lanjut usianya berlanjut. Ayo. Masya Allah. Hujung-hujungnya jadi bangkai. Apa yang didapat? Apa yang didapat? Makanya orang-orang non muslim itu berlomba-lomba mereka dalam kesenangan dunia maulah ada operasi plastik ngarannya. Ya kan? Dan ini jadi racun bagi orang-orang muslim. Kenapa? Karena orang-orang non muslim itu dibantu otak kecerdasannya oleh syaitan, iblis, dan hawa nafsu. Makanya pintar-pintar. Hidung nang mitak jadi mancung. Coba ngarannya aja operasi plastik. Lalu itu ngarannya manusia plastik. Ya kan? Pipi nang bulat bisa belunjung. Coba pian itihi artis-artis tuh. Dagu nang pina kada baik diluncupi kaya itu. Nah, nang hirang bisa beputih. Nang kurus bisa dilamaki, nang lamak bisa dikurusi. Nah, itu pandangannya, tujuannya, kehendaknya cuman urusan dunia. Padahal ketampanan dan kecantikan yang sejati adalah pada saat kita masuk ke dalam surga. Nang itu kada berubah-ubah lagi. Kan dalam surga ngitu kena kisaran umat Nabi Muhammad tu umurnya 33, 35. Nah, itu bungasnya kaya Nabi Yusuf. Umanya. Umanya. Tahu kalo Nabi Yusuf? Ranai. Umanya. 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 Kada manyahut kan. Ini mentang-mentang ari dingin kaya ini guringan sako. Umanya. Hah, nyarah manyahut. Inya kanapa ulun mangajuti, bila kita hadir di majelis ilmu, guring tu bagus, bapahala daripada guring di rumah. Lah, aku kam jar sidin nyaman banar ka masigit kam. Nyaman, tanang hati jar sidin. Ngapa jua hujungannya liur. Liur hujungannya guring. Di rumah nyamuk, di masigit kam nyaman. Di rumah panas, di masigit bakipas angin. Di rumah baambal anyul-anyul. Eh, di rumah jadi masigit. Tetapi orang nang guring di majelis ilmu, haula'il ladzina yafirruna min rahmatillah. Itulah orang-orang yang lari daripada rahmat Allah Ta'ala. Nah, jadi mun kawa jangan guring. Coba nang paling banyak lelakian tuh bila pada saat khatib khutbah tuh nyaman banar guring. Ya ada kejadian, aku kam sumalam ja ka masigit kada bakhutbahan, langsung sembahyang aja imamnya. Iya kah? Iya, ajaran di mana kah? Sakalinya baya datang ka masigit, urang pang guring. Guring sidin, urang kamat hanyar bangun. Padahakan urang kada bakhutbah, saurang nang tamimpi. Ada tuh kejadiannya. Nah, nya iblis tuh kada katuju kita membawa bulik ilmu, lalu ditiupinya sakira kita mangantuk. Nah, lalu kan banyak guru-guru itu ceramah sambil dilelucui sidin. Nah, sakira jangan taguringan. Lah, sakira jangan taguringan. Apalagi belajar masalah tauhid ini maandalakan sedikit tentang pemikiran, sekira bujur-bujur masuk dan mencerna. Allahu Akbar. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala mewanti-wanti kita dengan Meminta kebaikan dunia dan akhirat. Nabi Yusuf itu bungasnya luar biasa. Ketika sidin masuk surga, jauh lebih bungas. Kan kebungasan Nabi Yusuf itu sanggup maulah jariji-jariji bebinian paget kada merasa. Makanya lelakian jangan merasa bungas amun belum sawat mamagetakan jariji bebinian. Nah, jangan merasa bungas. Kan paget jariji ini nah. Kada merasa sakit melihat Yusuf saking bungasan. Han, kaya apa? Jadi bila bebinian ai, pian tu dirayu lalakian, "Wahai bidadariku, engkau cantik jelita." Diigut nyamuk takuciak, berarti kada bujur-bujur bungas lagi pian. Karena masih merasa lawan nyamuk. Ya Allah, Rahman, Rahim. Nah, jangan meminta, menghendaki hanya kebaikan dunia, tapi mintalah kebajikan dan kebaikan akhirat. Karena Allah itu selalu menghendaki kita ini menjadi orang yang baik. Mana buktinya? Allah kirim Rasulullah buat umat Rasulullah. Allah kirim para sahabat, Allah kirim para tabi'in, Allah kirim para wali-wali Allah. Sampai hari kiamat para ulama, wali-wali Allah itu membimbing kita. Cuman kadangkala kitanya kada hakun diarahakan pada kebaikan. Mana Allah menghendaki kebaikan. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa-siapa yang Allah Ta'ala kehendaki kebaikan padanya, Allah pahamkan dia pada agama. Handak paham tafakuh fiddin itu belajar dan menuntut ilmu. Maka ciri orang nang beruntung adalah orang tu hakun menuntut ilmu. Dan ciri orang nang rugi dan calon penghuni neraka, ujar para ulama, orang tu kada mau menuntut ilmu. Maka jar Rasulullah, bila handak melihat calon penghuni surga, lihati orang nang bolak-balik menuntut ilmu. Itulah calon-calon penghuni surga, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita ni nah beniat, "Ya Allah, ulun hadir ke majelis malam Kamis belajar sifat 20, ulun beniat sampai mati, ya Allah, ulun handak hadir tarus." Jadi itu pahalanya banyak. Sampai mati. Bulik di mini, mati sakalinya. Ya lo, kedinginan. Mati. Nah, itu mati dalam keadaan menuntut ilmu. Yadkhulul jannah bi ghairi hisab. Masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Baik matian kita di mini ya kalau. Jangan. Nah, maka minggu kaina kan insya Allah hari Selasa, hari Selasa kah hari raya? Umanya Selasa kah hari raya? Sudah kah nukar baju? Balum leh, nggih, mudahan nang mana balum baisian baju, mudahan lakinya manukarakan. Amin. Ya kalau bila laki pian kada manukarakan, berdoa malam ini nyaring-nyaring. Bangun tahajud di higa laki. Allahumma baju buruk, ya Allah. Allahumma pangantin banyak kok. Allahumma hari raya farak kok. Pakai qalqalah pian. Allahumma ya Allah, mudahan laki ulun manukarakan baju nang nyarok kok. Nang nyarok kok. Bangun nang laki, mata sidin nyarak. Allahumma ya Allah, kaina ulun tukarakan baju amun duit banyak kok. Ha, jar nang laki membalas. Nah, kalau nang laki turun jua pang malam Kamis. Allahumma, jar nang bini, Allahumma pangariditan banyak kok. Pangariditan banyak kok. Bediam nang laki manda. Ya Allah. Ya Rasulullah. Ayuha, kada apa-apa banyu kada hanyar, tapi hadangan saikung. Nah, ya kalo. Jadi insya Allah arbanya malam Kamisnya tetap kita turunan. Tampulu masih belum ditutup majelis-majelis, ya kah? Ini kan corona sudah beranak, tahulah pian. Corona beranak macam-macam coronanya, ngapa-ngapa kau pulang ngarannya, ya kalo. Nah, sebujurannya pemerintahan kita itu kada handak jua melarang majelis-majelis ini, kada handak jua. Cuman terpaksa, ya kah? Untuk menyelamatkan masyarakat jua. Tapi nang aneh, lawan corona kada percaya, duit corona menyasah behimat. Ini aneh banar ulun, kada ngarti ulun. Aneh tapi nyata. Corona kada percaya, duit corona, oh ma, menyasah behimat. Ya Rasulullah. Jadi kita minta kebaikan dunia dan akhirat kita. Berdoa lawan Allah. Makanya doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar tu doa sapu jagat ngarannya. Jar urang bahari merangkum. Makanya jar guru ulun, Rabbana atina fid dunya hasanah itu jangan ditinggal. Hari-hari dibaca, bagus banar dibaca pada waktu sujud terakhir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Kada kawa, tabila baca imbah sembahyang lima waktu. Makanya bebinian banyak bangaran Hasanah. Ada Nur Hasanah, ada Siti Hasanah, ada Hasanah Jamilah, ada Hasanah Ramlah. Nah. Nang sakit ini kisah nyata. Bini tuha ngarannya Ramlah. Bebini anum ngarannya Hasanah kaya. Bedoa nang laki, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Marangut bini tuha si Ramlah nih. Mun sama ngaran maaf lah. Aur Hasanah dibuatnya mantang-mantang anum pang. Paksa ai nang laki handak adil, Rabbana atina fid dunya hasanah wa Ramlah wa fil akhirati hasanatan wa Ramlah wa qina azabannar. Di manakah hadisnya menambahi surangan ini? Ya Rasulullah. Jadi doa nih jangan ditinggal, Rabbana atina. Insya Allah hafal lo berataan pian lah. Hafal. Nah. Bebulik pulang. Allah Maha Menghendaki. Maka kita harus paham-paham dengan apa yang terjadi pada diri kita. Kita ini bangaran manusia, semakin tuha itu semakin jabuk, jar urang bahari. Maaf, semakin tuha semakin jabuk. Adalah urang semakin tuha semakin sehat? Adakah? Adakah? Adakah kadadakah? Adakah bosku? Ya, ha, ya kah? Semakin tuha, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Dah Quran madahakan. Siapa nang kami panjangakan umurnya, kami kurangi bentuk kejadiannya. Kada dipikirakan kah? Kada kita pikirkan kah? Kada kita perhatikan kah? Semakin tuha, semakin banyak haritan. Itulah tubuh kita. Begitu juga dunia, semakin tuha umur dunia, semakin macam-macam. Kita sudah manamuni. Nang kada biasa didangar, didangar. Nang kada biasa dilihat, dilihat. Nang kada biasa tatamui, ditamui. Inilah sudah ngarannya dunia. Kena 10 tahun yang akan datang napakah? Ya kah? Contoh, kan dunia terbalik. Bahari bila sekolah membawa HP bermasalah. Damini orang sekolah harus baisian HP online. Nah, kakanakan nang tuha umpat jua. Kai-kai main TikTok. Bingung ulun melihat. TikTok kai nah jugit. Nah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Dahulu babinian, babinian bejalan bila ada lalakian tunduk besusun. Pina supan. Ya kah? Damini bebinian jugit-jugitan. Jugit. Bejemaah pulang jugitnya. Jugitnya bejemaah. Itu sama hukumnya menjual diri. Maka jar Rasulullah, bila bebinian-bebinian itu kada supan lagi melenggak-lenggokkan tubuhnya menari-nari di hadapan pria yang bukan muhrimnya, maka tunggu azab bala musibah Allah turunkan beruntun di alam dunia ini. Sudah kalo? Allah kirim virus corona, tek, datang corona. Allah kirim virus nang lain. Itu pun kita masih belum sadar. Belum sadar. Allah sudah memberikan teguran kepada kita dengan teguran, teguran, teguran. Kita masih asyik dalam dunia. Seolah-olah kita ini hidup selama-lamanya. Jadi kalau orang beriman dengan murid ini, muridun itu ubah kehendak dunia, ubah kepada kehendak akhirat. Misal, ketika kita senang baisian rumah mewah di dunia, ubah kita banyak-banyak baisian istana di surga. Nah, ketika kita ingin kebahagiaan, kecantikan di dunia, ubah dengan kecantikan di akhirat. Ketika keinginan kita hanya masalah perkara-perkara duniawi, ubahlah dengan perkara-perkara ukhrawi. Jangan sampai kita memilih dunia yang tidak ada apa-apanya ini menggadaikan kesenangan akhirat. Jangan. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Misal, membaca surah Waqiah, fadilahnya parajakian. Nah, rajaki itu kan dalam urusan dunia. Jangan sampai kita mengharap rezeki tadi hilang fadilah, keutamaan, pahala, sawabun indallah, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan sampai dunia ini jadi tujuan. Mudahan Allah menyelamatkan hati kita. Amin. Banyaki berdoa lawan Allah Ta'ala. Berdoa lawan Allah. La yaruddul qadar illa du'a. Tidak ada yang bisa merubah takdir kita melainkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran, hadis-hadis Rasulullah, banyak Allah sudah mengisyarah kepada kita tentang kejelekan dunia dan kebaikan akhirat. Ketika kita memandang alam semesta ini, maka banyaklah ketika kita melihat pohon, pohon halus, ganal-ganal, berbuah, mati. Melihat kakawanan di higa rumah, hanyar mantuk begayaan, bulik ke rumah, mati. Wafat. Melihat benda, baisian sepeda motor, hanyar dipakai, dibawa naik ke rumah, hilang. Baisian masin cis lawan jukung, direntai, muka belakang berentai, di tangah berentai, sakalinya hilang, tunggulnya digayat maling. Tunggulnya digayatnya. Masih untung, misam kuburan dicuntan bagiannya. Nang lalakian tu kan 10 10 semitir kaya. Ditatak-tataknya, ka mana menjual? Ka Pembenaman Armanion. Jualnya. Ada nang diulah dado, misam kuburan diulah dado. Sudahnya suai-suai masigit, suai-suai sakulahan hilang. Ulun biasa manamuni manusia, mangaku biasa badapat malaikat Jibril. Gawian mancuntan suai sakulahan. Mangaku badapat malaikat Jibril, nampak banar dustanya. Nah, hilang lah. Silih berganti siang, malam, panas, hujan. Apakah itu tidak menjadi iktibar buat kita? Bahwa kita sekarang hidup, berarti pacangan mati, wafat. Apa yang kita bawa kena? Maka Kehendak orang-orang yang ma'rifah itu cuman satu, mati husnul khatimah. Tetapi ada kabar gembira bagi orang-orang yang menghendaki kebaikan. Orang nang belajar sifat 20, orang nang belajar ilmu ma'rifah nang bujur, jangan ma'rifah nang salah, itu kaina meninggal dunia, walaupun masih belum paham, Allah tulis menjadi orang nang paham dalam masalah ilmu tauhid. Nah, ini keuntungannya. Guru, ulun handak banar guru ai paham masalah sifat 20, tapi kada mau paham guru, kaya ngapa? Amalannya banyak-banyak membaca surah Qul huwallahu ahad atau surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad itu disebut dengan suratul wilayah, suratul ma'rifah, surah nang kalau kita amalakan, kita akan mendapatkan kasih sayang dari Allah. Bahkan bisa diangkat oleh Allah jadi wali. Wa suratul ma'rifah, surah Qul huwallahu ahad tu kalau diamalakan, insya Allah bisa maulah kita ahlul ma'rifah. Jadi banyak-banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hafal kalo lah? Hafal kalo lah? Hafal kah kada kah? Kada hafal talalu. Hafal ai kalo berataan? Hafal. Ulun kada hafal guru ai. Hafali. Kaya apa cara mahapal? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berarti berapa ayat? Ampat kalo? Ampat lah. 4 hari mun kada hafal jua talalu. Sahari saayat. Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Ujar nang bini lakiku baumpat. Sahari saayat. Amun ada kemauan hafal ja. Ada kai 60 tahun mahapal Quran, hafal ha. Hah? Kita ni penyakitnya kol pang tadi. Kol. Nah, kulir ja han, paham lo. Allahu Akbar. Padahal kaya surah Tabarak tu 30, sebulan hafal tu. Dibaca, diulang, dibaca, diulang, dibaca, diulang, dibaca, diulang. Nah, amalakan qul huwallahu ahad. Bahkan jar Rasulullah, siapa nang maambaca qul huwallahu ahad 100.000 kali, 100.000. Sanggupkah? 100.000. Bulih dikaridit, uma, ya kah? Muha-muha pangariditan, ya kalo. Bulih dikaridit, dicicil. Maka apabila dia meninggal dunia, hutangnya banyak, kada sawat manahuri di dunia, Allah nang manahuriakan. Jar Nabi, apabila dia meninggal dunia, belum sawat minta maaf lawan orang, tasambati orang, turun ke majelis, melihat kawan tu bemirik kerudung, nah, masker, sisisa. Oh, 500.000 harganya maskernya itu, tahu kah? Atau kerudung menggawil. Sisisa. Rangut-rangut. Duit di mana? Nang laki bahuma ketelapan sumangka timbul. Dapat di mana? Sako, sako. Nah, belum sawat minta maaf, ampun kerudungnya mati sudah. Allah nang maurusnya kena. Ada kesalahan lawan hak-haknya makhluk Allah, tuntungnya membaca qul huwallahu ahad. Allah Subhanahu wa Ta'ala kena nang manahurinya. Ha, untung kada. Jadi, kaya apa caranya guru niatnya? Duduk, baudu, mahadap kiblat, batasbih, jangan di muka TV. Di muka TV babaca film-film duno. Baca qul huwallahu ahad mangalangkang. Ai, kenapa jadi mau tuh? Ulun biasa melihat orang sembahyang di muka TV, film-film duno. Allahu Akbar. Kaya apa? Bebinian. Ya Allah, melihat duno, kasihan arwah duno dalam kubur. Nah, duduk mahadap kiblat, batasbih. Ya Allah, ulun mulai damini handak mambaca Qul huwallahu ahad 100.000 kali. Baca lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. 100 kali itu kalau ulun ya 15 menit, 20 menit tuntung. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sehari 100. Hitung, catat. Tat. Hanyar bulihi 50, mati ya. Hanyar bulihi 50, mati. Kahimungan kira-kira. Hah? 50 kali meninggal dunia, itu sudah Allah tulis tuntung 100.000. Hah, untung kalo. Untung. Jadi nang mana ada sembahyang kada sawat takada, kaluarganya kada mangkadaakan, Allah nang maanuinya kena. Puasa nang kada takada 7 tahun berturut-turut. Datang bulan 7 hari kali 7, 7 tahun kada takada, ya itu pangulingan banar. Kenapa guru aja, kenapa handak mangkada aja? Baya tuntung ja, anu bulan puasa, batianan pulang ulun. Kenapa handak mangkada? Nah, bulan Syawal beranak dulu ini, pas 30 hari di sini. Begasih, begasih pulang, iya pulang, batianan pulang, guru. Ya Allah. Han, bulan Syawal, ha, Syawal beranak pulang, baading pulang, guru. Tuntung nipas, banyaman-nyaman-nyaman, bangkak pulang parut, guru. 7 tahun berturut-turut, pang ujungannya tujuh ikung. Ya Allah, 7 tahun kali 30 hari, kada sawat mangkada. Handak mangkada, anak menyusu. Tuntung menyusu, abahnya iya pulang. Ya Allah, sian. Beri maras. Kasian tukang kada menghitungi itu berapa, bayar pidiahnya berapa. Ya Allah. Syukur jua pulang ingat. Hi, untung pajaka madahakan. Qul huwallahu ahad bagang aku. Kada lapah aku mangkada. Tanang, aku bawa batanang di sidin. Salah paham. Urang tatap niat tu mangkada tu tatap. Kena jangan salah paham, ujar pajaka, qul huwallahu ahad 100.000, karena membaca aku, kada papa, aku kada bayar hutang. Nah, membahayakan. Kasian pangariditan kena. Tatap wajib dibayari ngitu. Ini kan kisahnya kada kawa lagi, handak bayar cuma kada kawa, tadahulu mati. Nah, itu kisahnya jangan kada bayar, jangan kada bersuara, bayar hutang daun amal. Kesalah, kesalah. Ini kan solusi nih. Saking sayangnya Allah lawan umat Rasulullah diberikan jalan. Nah, ininya kehendak, kehendak baik ngarannya. Handak baik. Baca qul huwallahu ahad terus saban hari. Guru-guru, bolehkah sambil menyanga iwak membaca? Ai, boleh aja. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kada mau masak iwaknya. Sekalinya apa? Kompor kada takatik. Kenapa handak masak bekunyung papuyu. La ilaha illallah. Boleh aja dah sambil menyanga iwak kaytu nah. Mbah, kita ini diberi Allah waktu panjang. Kenapa kada disampat-sampatakan baamal baibadah? Ya kalo? Nah, coba ulun batakun nah. Sekarang kita dapat musibah. Mana banyaknya HP di tangan kita lawan Al-Quran? Ni ranai beritaan. Ndak kawa menyahut. Ya kalo? Mana banyaknya tasbih lawan yang lain. Jangan sampai dunia ini maulah kita kalah. Jadi ubah kehendak dunia, kita rubah kepada kehendak akhirat. Mudahan kita kawa maamalakan. Amin. Dan Allah memberi taufik hidayah, inayah lawan kita menjadi orang-orang yang beruntung dalam kehidupan dunia wal akhirah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dengan husnul khatimah. Amin. Rabbal alamin. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian barataan. Selamat Hari Raya Idul Adha. Mohon maaf zahir batin. Mudah-mudahan semua amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.